Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am ddisgo gewn ni. Ti'n cofio, Plwmp? Un bore, dath Llew i lawr y grisiau yn grand o'i go, yn cario ces. Tybed ble roedd e'n mynd? Roedd pawb o'i ffrindiau eisiau cael gwybod. Roedd yn mynd i aros gyda'i ffrind am y noson, ac yn mynd i barti. Hwyl fawr, Llew! Hwyl fawr! Wela i chi fory, ffrindiau! Ar ôl i Llew fynd, roedd pawb yn ddigalon. Roedden nhw'n hiraethu amdano ac yn meddwl gymaint o hwyl fyddai cael mynd i barti. Wel, meddai Cyw, dyna griw diflas i ni. Rhaid i ni wneud ein hwyl ein hunain, ffrindiau, meddai Triog. Digon hawdd gweud, meddai Deryn. Ond beth? Roedd pawb yn crafu pennau ac yn meddwl yn galed. Hmm. Triog gafodd y syniad yn y diwedd. Beth am gael disgo? Gwych! meddai pawb yn llawn cyffro. Disgo amdani! Roedd tipyn o waith paratoi. Aeth Jangle ati i osod y goleuadau bob lliw o gwmpas y gegin, a dewisodd Bolgi gerddoriaeth ffynci i bawb ddawnsio. Wel, dyna sbort oedd disgo! Roedd deryn yn hedfan o gwmpas, yn neud y cha-cha-cha yn yr awyr. Dawns y glocsen oedd ffefryn Bolgi. Codi goesau'n uchel a chicio. Hoi! O, sôn am sbri. Ac roedd Jangle yn neud dawns y blode gyda'i hi hun, a bwnshin o flode. Ond lle roedd Plwmp? Roedd Plwmp wedi bod wrthi'n brysur yn gwisgo'i sgidiau sglefrio. O'dd e'n meddwl mai disgo sglefrio o'dd e. Dath hi mewn i'r gegin ar andros o wib fawr. Wii! Ond, o na! Baglodd dros 'i drwnc. Syrthio'n glewt a tharo cornel y bwrdd. Aw! Roedd e wedi brifo ei ben-glin. O, diar! Oedd e'n crio. Aeth yr anifeiliaid ato i'w gysuro, a rhoddodd Bolgi blastar mawr ar y briw. Doedd Plwmp ddim yn gallu dawnsio mwyach. Tynnodd Cyw sgidiau sglefrio Plwmp a'u cadw yn y twll dan stâr. Roedd pawb yn garedig iawn gyda Plwmp. Daeth Bolgi â siocled poeth iddo, a darllenodd Deryn stori fach i'w gysuro. Y diwrnod wedyn, daeth Llew adre, wedi cael amser da gyda'i ffrind. Ond, cafodd sioc pan welodd e'r plastar ar goes Plwmp. Bobol bach, be ddigwyddodd? Edrychodd pawb ar Plwmp. O, dim byd mawr, medde fe'n ddewr, gan wincio ar ei ffrindiau. Tipyn bach o hwyl oedd y cyfan. Cyn bo hir, roedd y briw yn well, ac aeth pawb i'r parc am dro. Pam nad wyt ti byth yn chwarae gyda dy esgidiau sglefrio, Plwmp? holodd Llew. Syrthies i, meddai Plwmp, a nes i frifo. Dwi ddim yn hoffi nhw nawr. Twt, twt, dyre mlaen, meddai Llew. Gewn ni sbort yn sglefrio yn y parc. Mae digon o le yn fan'na, ac fe fyddi di'n saff gyda ni. Roedd Llew yn iawn. Cer amdani, Plwmp, meddai pawb. Felly, aeth Plwmp i nôl i sgidiau sglefrio, a'u gwisgo nhw. Cychwynnodd yn araf a gofalus iawn. Ond mewn dim, roedd Plwmp yn gwibio'n braf drwy'r parc. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.